Nos ta bayendo Belgica cu un grupo di 22 alumno. Nos ta bayendo pa cada di Student Mobility Project, cu ta di hunto cu SKOA y Erasmus Plus. Na unda cu nos alumnonan ta haya oportunidad pa durante di un siman nan ta bay na diferente scol pa echt experiencia con e bida di studiante ta na België. E ta un tipo di intercambio, dus nos ta spera cu den futuro tambe muchanan di België tambe ta bin cerca nos pa experiencia con nos sistema di enseñansa ta na Aruba, pero esaki ta prome biaha cu nos grupo di alumnonan di La Salle College ta bay haci un proyecto den e forma aki na België. Nos a specifica nos mes mas tanto pa wak kico nan ta bay haci pa den futuro, nan MBO opleiding, pasobra esaki nan ta alumnonan cu actualmente ta den examenklas. Dus nos a haci palabracion y a logra di haya colaboracion cu diferente scol na België. Pa, por ehempel, alumnonan cu tin interes pa siña techniek, alumnonan cu tin interes pa siña gezondheidszorg, alumnonan cu kier siña economia, dus tin diferente opleidingen cu nan ta bay sigui y haci. Mi focus ta pa mi haya un bon onderwerp pa mi, pa mi consigo studia bouw. Mi plan ta pa ora mi caba mavo aki, pa mi bay Hulanda of mi Belgica, pa mi sigui scol na.